Hi. Hi. Hi, hi, lamsokpio ani kwtal video o. Chwng tini video ni sin, tini video hwnkha hwnkhe challenge video. O jaga aswk lighting to kwrwi tang hinkhe godown bisingo se hwnkha hwnkhe ba phataro belai nobar phai tong hwnwi godown bisingo chwng challenge video khlaina naikha. O challenge ni mung hwnkha hwnkhe mombati sabo bisi subui man tei bwtharwi man obo hai ta. Norok excited do video khlainani? Chwng tabuk o challenge no start khlai lai sinai. Ready da tabuk challenge khlainani? Hwnkhe start khlai lai sinai? De. Challenge ni mung hwnkha hwnkhe to norok no sai paikha already no. Hwnkhe o jaga o je tabuk norok nugui mankha na, nugui no buji mankha na. Godown bisingo ba aswk light kwrwi. Hwnkhe norok aborokno ignore khaidi. First o je mombati first off wngkha hwnkha hwnkhe lipstick. Second o mwthakjakha hwnkha hwnkhe, mane bwtharjakha hwnkha hwnkhe pejo norok nugui no sai mankha na obo hai bebak tong ta hwnkhe je last o je aswk jora sokphai mani khe 500 taka, aswk jora hwnkhe 50 hwnkhe oro ni simi asugwi subjaknai. Hwnkhe team rok thangbai de. Bono ni simi start khlai lai sinai subdi. Fulli, fulli, lipstick fulli. Bo lipstick o mankha. Lipstick fulli bono. Saka fulli, saka. Ba. Bom hai ma tongkha lipstick fulli. Thiya da? Thani selai jak di. Selai di. Selai di. Selai di. Lipstick. Naithoka. O, chwng koibar khaikha? Duibar khaikha na na? Omo two round kwlaikha hwnkhe tabuk rwdi. Lipstick o mang kwlai lai borok. Chwng apai teisa table gana khai ri sinai. Naigana, naigana. Wngya kho, teisa subdi, teisa subdi. Do. Tabuk hwnkhe three round sokphaikha, mane three round wngkha. Table tai kisa gana o ri rikha, belai borok hachal jago. Hwnkha hwnkhe rwdi. Subdi. Pejo. Pes, sorry. Abo chwng lekha liya tangwi tinta chwngwi tongkhu. Mon bagwi chwng lekha liya abono. Sorry. Tei thoka. Thoka, thoka, ma kheno. Pejo. Thoka. Thoka na? To. Koi number kwlai khe? Obo ek number se khobjak sinai tangwi hinkhe o jaga kini kwcharo mombati tongo. Norok. Norok lipstick ta hudi do, lipstick ta hudi. Hagen tong di. Ena hiya. Ba. Di hap truk tan ki. Da, da, da. Patho. Pejo. Sorry. Ya, yang nasi de. To thoka. Do, do. Watwi wannai tongma bagwi chwng bisingo ma khaikha. Abo godown si mairum tonmani rwdi. Pejo no pejo. Tam pejo mangsa. Manti da last wngkha mo? Current se thangwi rwkha. Nwng da last wngkha mo? Current phaiya rwdi. Next, next. Lipstick. Kwrwi. Dada pathu lipstick. Next, next. Thani patho. Dada pathu lipstick. Dui number, pejon pejo. Tabo taisa gana khe risinai jo. Table sori, taisa sori engo. Tai kisa sori, table. Wngkha. Tabuk mantin bari. De. Powder diba? Mwkhango hai yakbo nau phuldi. Ler ba phuldi. Di kunu nya muthuk tandi. Makeup khairi di. Ba angkha yana hare. Wa naithok suka. Lipstick, lipstick. De. De phuldi. Wngkha, ano kongkho phulni gira. Amdi kiri. Nangina. De, tabuk samare. Kosani, oi lipstick lagi. Nolang, para mo khaksi na. Powder, powder. Oi lipstick. Oi la, lipstick. Lipstick, lipstick. Tabuk hwnkha hwnkha hwnkhe. Asa do. Tabuk hwnkha hwnkhe o kwnwi kwcharo mwthakjak ya, yang mwthakjak phano obo lekhajak sinai yo. De. Bo pas bahai rok phunjak kana lipstick. Tabuk, tabuk de. Dor de, tabuk pathora. Rang ya, rang da. Oh, rang, rang, rang. Powder si. Ola first ni sing sing na. Oh, first ni, oh, bo last si na, last si powder si. Hapai si bla. Tera kalia nya. Taka di de. Nai, nai, nai. Hale nya choka. Tabuk thaising ni, thaising tabuk ni rule do, o jaga mombati bwthajak ya, o jaga bwthajak phano, obo gonijak sinai rwdi. Powder, powder ya, som. Som, oh. Kisa sanya de. Dalo, min bati. Apai last round sinai jo, mas pan rang ruk maya kho, boro rang ruk nana mung jagina. Apai. Boro. Di, di. Aha. Mwkhang kiting kiting khe phulu de. Mwkhango? Mwkhang rw sidi, yang. Asa kolo khe yang. Ba, makeup. Tabung de, des ni makeup samo. Wah, na, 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 na. Ba. Engkha tawar de. Moso. Moso. Tong sidi. Poriskar. Tam chum sa sa. Tam sa ya ni mo. Kuniya. Mono ke jadi fuku. Mono ka. Boro kala kya? Som, som. Som si. Seng tabuk som sok gina. Last round obo. Obo last round. Manti da, swkang. Moso. Rang mani, bo rang na tongo moso si. Rang. Tang sidi. Mo ki soman ne o ang tai mi se. Oh my God. Lo de. Som. Som, som. Tam turu turu suba. O som le kunu ya aram sing tong khna, som samani. Ridi ba tabuk. Je bua ka ka bua se ka. Lipstick la ju. Powder. Powder. Powder kan phujang na. Lipstick ro nang ya. Makeup ridi. Ka ko tong de. Ba. Suka. Naithok suka yana hana, yana hare. Last ridi. Hasing. Ridi. Sorry, sorry. Tabo ek, abo ekdom last round do. Pathum do paisinai abo. Ridi tai kisa gana tup de khamplai. Engkha. Rang 50 taka mankha. Chwng puruskar rijak sinai 50 taka rang. 50 taka mani bo hai ma tongkha. Kaham no ma tongkha. Phunuk dini 50 taka rang. Rangjak khali bo teisa rang riphika bwswk. Som. Last o, pura last. Tamsa. Hasing. Oh, rusum se. Rusum. Sari, warai phunuk di da pura thaske. E, wade. Last, pathon last. De. Hasing, hasing. Hasing lang kaye. Wade, warma phunuk de, warma phunuk de. Hingke sini o challenge paikha, o challenge thwngwi bobo hai ma tongma khe sagri. Kaham ma ma thwngma tongma kha. Kaham nangkha. Sabo bisi tam tam ma sakha sabai bobo hai ma khe. Lipstick ma phukha. Ang bo hasing ma sakha. Ang khe piyas ma sakha, lipstick ma phukha, rang bo mankha. Rang mani nwng bobo hai ma tongkha sagri. Kaham ma tongkha. Tai khe rang manliya. Maya. Aha, wngkha ta, hingke sini o challenge video aswk jora nang bai sinai. Jotono no, bye bye. Bye bye khe bai de.